swkang je chwng rally khaimani abo to joto saimano. Chwng kaisa Tiprasa bosongni Tiprasa wngwi Tiprasa rok aswk bosor chini ha-o satokjak tongmani aboni yakni yoknani bagwi jora jora kwbangma chwng rajnoitik o rajnoitik chwng khorang tisakha je Bangladesh ni hai khe Pakistan totha tinini Bangladesh. Ei Bangladesh ni kwbangma filtration hai khe ba illegal migrant jeta oro phaimani beaini onuprobeshkari hin jeta sajakmani a kok rokno twiwi jora jora o khorang tisamani o borok rokno chini toklaiwi teisa bongni desh o hai khe bongni ha o kiphilwi rohornani tei chwng thangnani bagwi thangnani odhikar no chwng adai khlainani bagwi chwng chini borok rokni khorang tisamani obo tini kaisa part lai thangnai, 5th July ni simi. Chini khoroksa takhuk David Murasing tei bini logi bini team rok Agartala ni simi chini Tripura ni simi Delhi hai jaga o yakung bai himwi thangwi je choba khlaimani, o choba tini Delhi ni Jantar Mantar wngwi tongo. O choba no chwng khoroksa Tiprasa wngwi chwng janija BC o, janija elaka o, janija amchai tongwi chwng somorthon rwmani no phunukmani no tini no mushroom rally hai khe chini Homochang rally. Bo thaio khaijai tong tini? Mo jaga hwnkhe Sutarmura BC, Sutarmura hati, o hati o no tini omo hai mushroom hai khe ba Homchang rally, omo hwnkhe 19 ST reserve, Chorilam constituency, tei ADC ni constituency hwnkhe Amtoli Gulagati, Sipaijala district ni bisingo kwlaio. Tei kaisa Oyo bibhinno somosya wngwi mano, hai phano o somosya no face khlaino. Chwng lorai lori kha hwnkhe kwbangma kebengmung phainai. A kebengmungno chwng kundino kebengmung hwnwi uansugwi bathagwi tongkha hwnkhe chini je destination hai khe sogwina nangmani jagao chwng sogwi manya wngnai. Aboni bagwi kebengmungno chwng katiwino abono overcome khlaino lai thangwino chwng chini jagao sogwinani bagwi ma chai tongnai. Tei chwng joto Tiprasa rok bora ora bo jekunu rajnoitik dolni somorthon wngwi mano, leader wngwi mano, hai phano khoroksa Tiprasa wngwi obono no chini samung tangthai dopha yoksamani o chwng jotono dopha yoksathani je choba wngo, o chobano chwng rajnoitik dolno pogwi khoroksa Tiprasa wngwi ani kami amchai tong tongnai, ani bigra khangra satokjak, kosto manwi tongjak, dukho kosto bai kwrwngjak, amtwi borokrokno yoksama rwnani bagwi o samungo chwng jotono pal baksa khe yapri sana nango tei agugwi phainani nango hwnwi chwng obono asa khaio. Obono twino chwng tinibo rajnoitik dolno chwng torjakyawi chwng khoroksa o amchaini Tiprasa wngwi, o amchaini wngwibo o chobano somorthon phunukmanino o kok sana khlaio, obono tinini Homchang rally.